Bonjour à tous, c'est Tarot Voyance Amour, j'espère que vous allez bien. Allez, on ne perd pas de temps, on commence votre tirage. Allez, écoutez, aujourd'hui, je ressens de faire une canalisation. Alors pour ceux et celles qui ne savent pas ce qu'est une canalisation, je vais rentrer dans la peau d'une personne que je ne connais pas et parler à la place de cet homme ou de cette femme. Donc, en l'occurrence, cette personne aujourd'hui, c'est vous. Je vais me connecter à votre âme, donc évidemment, hein, ça ne parlera pas à tout le monde. Comme d'habitude, il s'agit d'un tirage général. Prenez uniquement ce qui résonne et je vais demander ce que vous avez à lui dire, le message que votre âme a à transmettre à cette personne que vous aimez, qui est toujours dans votre vie ou pas. Allez, on y va avec le tarot éthéré de l'illumination. Aujourd'hui, je pense particulièrement à toi. On dirait que tout me revient, le passé, nos souvenirs, nos bons souvenirs, mais aussi beaucoup de mélancolie, beaucoup de regrets à propos de la façon dont l'histoire s'est terminée. Et malgré ça, tu vois, je ne regrette pas ma décision. C'est peut-être bizarre, c'est peut-être étrange à dire, mais d'un côté, tu me manques, et d'un autre côté, je sais que la fin entre nous était inévitable. Tu m'as énormément blessée. Tu as tout fait pour que j'en vienne à terminer cette histoire, à terminer notre histoire. Et pourtant, entre nous, ça a commencé par énormément de complicité, énormément de passion, du dialogue, du partage, du bonheur, beaucoup de belles choses. Et en fait, aujourd'hui, j'ai juste envie de me remémorer les belles choses et de te laisser partir, doucement, tranquillement, dans mon cœur apaisé. Tu sais, je te le dis, mon cœur aujourd'hui ne saigne plus. Je suis en train de guérir. Je suis en train de laisser partir, de te laisser partir, toi, et tous ceux et celles qui ont pu, à certains moments, impacter ma vie. Je suis en train de comprendre aussi que j'ai une destinée à réaliser, que j'ai beaucoup de choses à faire, que je suis quelqu'un de bien, que je suis quelqu'un de courageux, de méritant. Et je suis en train de comprendre qu'une nouvelle route se dessine devant moi. Je prends un nouveau départ. Et ce nouveau départ, je l'ai tant redouté. Tu sais que je ne voulais pas te laisser partir. Tu sais que j'ai tout fait pour qu'entre nous, tout se passe bien, tout aille au mieux. J'ai tout fait pour soigner tes blessures et pour faire en sorte que tu puisses également t'appuyer sur moi. Je t'ai montré que tu pouvais compter sur moi. Je t'ai montré que j'étais quelqu'un de fiable, quelqu'un de confiance. Et j'ai espéré. J'espérais que ça pourrait te guérir. J'espérais que ça pourrait éloigner tes démons. Et aujourd'hui, je suis dans le constat que tout ceci a échoué. Mais je ne suis plus dans la tristesse, je ne suis plus dans le fait de regretter. Je ne regrette rien de ce qui s'est passé. Et tu sais, je ne t'attends plus. Maintenant, je prends ce nouveau départ, cette nouvelle vie, avec quelque part enthousiasme. Je me laisse surprendre, je me laisse aller, je me laisse guider. C'est nouveau ça aussi parce qu'avant, j'étais souvent en train de demander le pourquoi.
souvent en train de ressasser, souvent en train aussi de me culpabiliser ou d'accuser. C'est plus le cas, parce que j'ai compris que le fait de faire ça me maintenait dans les blessures, me maintenait dans l'inconfort et me maintenait dans la souffrance. Et cette souffrance, j'ai décidé de la laisser partir. Et je la laisse partir avec toi. Je te souhaite le meilleur. Je te souhaite d'arriver à ce que tu veux. D'arriver à sortir de ton ornière, même si je t'avoue que je n'y crois pas. Je crois qu'en fait, tu t'ancres dans le malheur. Je crois que tu t'ancres dans le passé. Je crois que tu t'ancres dans tes blessures. Et que c'est peut-être ça, ta façon de vivre. En tout cas, moi, j'ai ressenti ça comme un choix de vie de ta part. Et je te le laisse. Ça ne m'intéresse pas. J'ai compris que ça ne m'appartient pas. Et je ne suis plus là pour voler à ton secours. Je ne suis plus non plus ton animal de compagnie parce que parfois je me suis sentie comme étant bien moins que ça encore. Et tu m'as poussé à terminer ce qui devait l'être. J'ai eu du mal à imaginer la vie sans toi. Et c'est pour ça que je suis restée. C'est pour ça que je me suis accrochée. Je pensais que sans toi, plus rien n'aurait d'intérêt, plus rien n'aurait d'importance. Quand je t'ai rencontrée, je me suis dit, enfin, ça y est, je vais vivre, je vais être heureux, je vais être heureuse, je vais profiter de la vie, enfin, on m'envoie une belle personne, une bonne personne. Je ne dis pas que tu es quelqu'un de mauvais, je ne dis pas non plus que tu es quelqu'un de bon. Je dis juste que tu es quelqu'un qui fait le choix de sa vie comme moi aujourd'hui je fais le choix de la mienne. Et nous n'avons pas les mêmes. Et c'est pour ça qu'à l'horizon, je ne te vois plus que dans mon avenir et de mon avenir. Je t'ai effacé. Je ne veux pas être celui ou celle qui te retient par manipulation, par intérêt. Comme d'autres ont su le faire, ça n'est pas moi. Ça n'est pas la place que je veux. Je n'ai jamais réagi comme ça et même cette histoire qui a été compliquée ne me fera pas devenir une autre personne. Je suis. Et je reste moi. Quelqu'un qui aime, en vérité. Quelqu'un qui permet aussi à l'autre de vivre ce qu'il veut vivre. Je n'ai pas envie d'avoir un quelconque pouvoir. Je n'ai pas envie de jouer avec toi un jeu de dominant, de dominer. Je n'ai pas envie de te courir après, je n'ai plus envie de le faire, ça c'est certain. Et puis je n'ai plus envie de t'entendre te plaindre, parce que ta vie ne te convient pas, parce que ton passé est lourd, parce que je m'en fous en fait. Maintenant je m'en fous, parce que j'ai compris que, de toute façon, tu ne voulais rien y changer. C'est vrai qu'avant j'ai accusé d'autres personnes, peut-être ton entourage, peut-être ton état psychologique, ton état physique aussi, puisque j'ai été là dans beaucoup de moments, mais maintenant, je n'accuse que toi. Et tu vois, je ne t'accuse pas en vrai. C'est ton choix. Mais maintenant, je me permets d'avoir mon choix. Et le mien, c'est d'avoir la vie, en tout cas que j'espère et que je pense mériter. Mon choix, c'est de prendre une nouvelle direction pour sortir de cette impasse dans laquelle je me suis mise avec toi, parce que tu n'es pas le seul ou la seule coupable, hein. Dans une histoire, on est deux. Et je prends ma part. Je te laisse la tienne. Je m'en vais. Je m'en vais avec beaucoup, beaucoup d'espoir. Je m'en vais aussi avec beaucoup d'amour. Je n'attends plus. Je n'espère plus. Ou plutôt, j'espère tout. J'espère que la vie va m'offrir une autre chance. J'espère qu'un jour, quelqu'un
arrivera et qu'il voudra ou qu'elle voudra réellement, sincèrement, être à mes côtés. J'espère que je n'aurai plus à porter de masque, j'espère que je n'aurai plus à craindre qu'on me fasse souffrir. J'espère. Ce n'est pas facile d'en arriver là. Ce n'est pas facile de partir alors que, quelque part, on aime encore. Mais j'ai cette force. J'en ai vu tant dans ma vie. Pouf, j'en ai vécu bien d'autres, alors, je prends, cette fois-ci, mon bâton à la main, presque mon bâton de pèlerin, pour partir, tu sais, un petit peu comme le fou, vers d'autres aventures. Je ne serai plus là pour t'écouter. Je ne serai plus là pour t'épauler. Je ne serai plus là pour te recueillir quand tu souffres, quand les autres te rejettent, ces mêmes personnes vers qui tu te précipites quand tu vas mieux. Parce que je t'ai ressourcé, parce que tu t'es nourri de mon amour pour aller t'éteindre ailleurs. Tu resteras avec une très belle place dans ma vie, dans mon cœur. Je sais que aucune histoire ne ressemblera à la nôtre. Nous nous sommes choisis peut-être dans une autre vie et c'est pour ça que, dans celle-ci, nous nous sommes retrouvés. Tu es et resteras mon choix du cœur, mon roi de cœur, ma reine de cœur, celui ou celle qui m'a appris à aimer vraiment, avec tout ce que cela comporte. Celui ou celle qui m'a fait tomber au plus bas, qui m'a fait me déchirer, mais qui m'a donné l'envie de me dépasser, l'envie d'essayer encore, et qui au final m'apprend à être moi. À force de rejet, à force d'abandon, mais à force aussi d'amour, je me suis découverte. Et je peux, quelque part aujourd'hui, te dire merci, même si tu ne l'entendras certainement pas de ma bouche, peut-être un jour, peut-être que j'en serai capable, mais pour l'instant c'est encore trop frais, c'est encore trop douloureux et puis très honnêtement, mon orgueil m'empêche de formuler les choses. Pour le moment, j'ai juste besoin de me tenir à distance. J'ai juste besoin de me protéger de toi parce que je suis encore fragile. Et parce que je t'en veux. Je t'en veux quelque part d'avoir tout gâché. Et c'est pas quelque part, en fait, je t'en veux vraiment, complètement. Et puis c'est pas grave, et puis j'ai le droit de le dire, alors on va me dire que c'est pas bien, que je suis pas censée ressentir ça, qu'il faut que je me concentre sur des énergies plus positives, que c'est bien tout ce que je fais, que j'avance, que j'ai ma vie à faire. Oui, c'est vrai, tout ça c'est vrai. Mais tout ça c'est pas incompatible en fait. Je suis et je reste moi. Je reste un être humain imparfait. Et je reste surtout la femme sincère ou l'homme sincère qui t'a aimé et qui, malgré le fait de tourner la page, t'aime encore. Et sait pertinemment qu'il ou elle t'aimera toujours. Je suis en chemin. J'avance. J'avance vers ma construction. J'avance vers quelque chose de plus stable dans ma vie. Et je mets en place des choses pour attirer de nouvelles opportunités dans plusieurs domaines d'ailleurs. Il n'y a pas que le domaine sentimental. Je veux un renouveau. Je veux fermer ce livre qui a été riche, mais aussi tellement pesant, tellement douloureux pour moi. Je veux attirer le meilleur et j'y travaille. J'y travaille d'arrache-pied. On va pas se mentir, pour le moment, c'est pas ça. Pour le moment, j'ai plus l'impression de stagner, de pédaler dans la choucroute qu'autre chose. Pour le moment, ouais, c'est pas ça. Mais je suis assez
Je suis assez têtue. Je suis assez aussi rêveuse, pour y croire. Je crois en mon étoile. De toute façon, qui m'aurait dit un jour qu'on se rencontrerait? Qui m'aurait dit un jour qu'une histoire comme la nôtre serait possible? De toute façon, si on me l'avait dit, si on me l'avait annoncé, je n'y aurais pas cru. Même avec le meilleur cartomancien ou la meilleure cartomancienne, ça aurait été impossible de miser ne serait-ce qu'un sou sur nous. Et pourtant, nous, c'était beau. Nous, c'était fort. Nous, ça existait. Et quelque part, sans te le dire, sans même peut-être te revoir, je le ferai exister encore, parfois, en moi. Je me remémorerai comme je l'ai fait, nos moments, nos instants de plaisir, notre complicité, juste nous en fait. Mais pour le moment, je ferme la porte. Je ferme la porte parce que j'ai compris qu'il était temps. J'ai compris que tu ne sortirais pas de ce cercle vicieux dans lequel tu t'engages et tu restes engagé. J'ai compris aussi qu'il y a beaucoup de choses qui ont évolué entre nous et c'est vrai, mais je ressens un stop. Je ressens une limite qui ne pourra être franchie et je l'accepte. Je n'accepte plus de faire des compromis. En fait, j'ai l'impression, tu sais, si je restais, si je laissais encore passer du temps entre nous, en étant consciente que tu ne feras plus les efforts que je souhaite, si je restais dans ces conditions, j'aurais l'impression de te trahir. Et j'aurais surtout maintenant l'impression de me trahir. Je ne suis pas quelqu'un qui fait, comment dire, qui quelque part manipule. Je suis là, je suis vraie, et si à un moment, je ne ressens plus tout ce que je ressentais quand on était ensemble, si je sais que la fin est déjà programmée et que rien ne changera, je préfère partir. Je préfère partir parce que aussi, je me rends compte que tu m'épuises. Je me rends compte que tu ne fais que t'abreuver à ma source et que quand moi, j'ai soif, tu n'as plus d'eau à me donner. T'as plus rien à me donner. Alors il faut absolument que je me sorte de là. Parce que si je veux une nouvelle vie, il faut que je la construise et que je la construise moi-même. Et j'ai espéré que la vie m'emmenait quelqu'un sur qui je pourrais compter, avec qui je pourrais avancer, avec qui je pourrais construire et me projeter. J'ai cru, j'ai voulu, je me suis battue pour que ce soit toi. Et parfois, j'ai eu l'espoir que ce soit toi. Et je ne dis pas que tu n'as rien fait. Je dis que c'est pas suffisant. Alors maintenant, ce que j'ai appris aussi, c'est qu'il ne fallait compter que sur moi, que sur ma propre volonté, même si je pensais déjà le savoir, mais toi, tu n'as fait qu'enfoncer le clou et que rendre la leçon beaucoup plus réelle. Je vais réussir. Je n'ai aucun doute sur ma force. Je n'ai aucun doute sur mes capacités de m'en sortir. Je n'ai aucun doute sur ma résilience. Franchement, aucun. Et d'ailleurs, je me demande des fois, pourquoi l'univers me met encore face à cette chose-là? Parce que vraiment, je pense qu'en mon fort intérieur, je n'ai plus rien à prouver à ce sujet-là. Alors pourquoi on me montre encore que c'est seul que je dois faire le chemin? Ça m'apparaît comme étant une injustice. Je me dis, mais elle est où la leçon? La leçon de me faire espérer, la leçon de m'ouvrir le cœur. Pour finalement, quelque part, regretter que
Ça ne se soit pas fait, regretter d'être seule à nouveau? J'avais pas besoin qu'on me donne ça. Je savais très bien que je pouvais continuer seule. Pourquoi? Pourquoi t'es arrivé dans ma vie? Et pourquoi t'as rien fait? Ou pas assez? Alors, je t'en veux pas? Si, oui, je t'en veux. Je t'en veux, mais je me soigne. Je t'en veux, mais en fait, le fait de te sentir si lâche, si faible et si fuyant ou fuyante, ça me donne une image de ce que je ne veux absolument pas être. Pour rien au monde, je ne voudrais te ressembler. Pour rien au monde, je ne voudrais être celui ou celle qui se soumet d'un côté, qui blesse de l'autre, qui se sert du cœur et des sentiments de l'autre pour faire n'importe quoi. Je sais que je ne suis pas ce genre de personne. Et malheureusement, je vois bien que toi, tu l'es. Et c'est grâce à ce que je vois que j'ouvre les yeux. Et tu sais, parfois, je me dis que tu ne méritais pas mon amour. Alors, bien sûr, j'ai craqué quand tu m'as fait ta déclaration. Bien sûr que chaque fois que nous nous séparions, j'espérais que tu reviennes. Bien sûr que j'espérais à chaque fois que ce ne soit pas fini. Mais aujourd'hui, pour moi, tu auras beau revenir, ce sera fini. Parce que je ne te crois plus. Parce que je n'ai plus confiance. Parce que ce que tu m'as promis, les changements que tu devais faire, les efforts, les compromis, ont stagné. Parce que tu n'es plus là que par intermittence et que peut-être même que ton cœur et ton temps, tu es en train de l'offrir à quelqu'un d'autre. J'ai cru qu'entre nous, il y avait un lien qui finirait par nous unir dans cette vie. J'y ai vraiment, vraiment cru. Mais j'avais tort. C'est vrai qu'il y avait un lien, mais c'est un lien toxique. Et dans ta vie, finalement, c'est ce que tu cherches. Les liens toxiques, le malheur. Tu te complais dans cette espèce de no man's land, tu te complais dans les obligations à outrance, les responsabilités qui n'en sont pas, les contraintes que tu t'inventes et la victime, ce rôle de victime que tu te donnes tout le temps, sans arrêt. Tu es toujours victime de quelque chose ou quelqu'un. Tu fais comme si tu n'avais pas le choix de ta vie, mais en vrai, tu ne fais que ce que tu veux. En vérité, tu ne tiens pas compte des autres, même pas de moi. D'ailleurs, pourquoi tu tiendrais compte de moi puisque tu ne tiens compte de personne sauf de toi. Et puis tu te laisses diriger vers des choses que tu connais. Tu me déçois tellement. Cette décision que je prends me permet de mettre un terme définitif à ce manque d'avenir qui était clair avec toi. Je veux un avenir. Je veux rêver. Je veux sourire. Je veux rencontrer quelqu'un avec qui tout soit possible. Je veux y croire encore. Je veux espérer encore. Je veux me dire que tout est encore possible. Je veux me dire qu'un jour, il y a quelqu'un qui arrivera et dont les yeux brilleront tellement que je m'y verrai dedans. Beau ou belle, comme jamais. Tu sais, cette image, je l'ai eue avec toi. Pas souvent, trop peu, mais je l'ai eue. Tu es le premier, tu es la première à m'avoir fait ressentir ça.
Tu es le premier, la première à m'avoir fait, waouh, me sentir tellement, tellement spéciale. Et puis, après ça, tu as changé. Après ça, toute la confiance en moi que j'avais, toute l'image que tu m'avais donnée, tu as tout repris et tu as tout brisé. Jour après jour, petit à petit. Peut-être pas volontairement, peut-être pas consciemment, mais peu importe. Le résultat, c'est que j'ai perdu pied. Le résultat, c'est que je me suis sentie poignardée. Je n'ai pas compris pourquoi tu me faisais ça. Je n'ai pas compris pourquoi tu m'avais tellement désiré et pourquoi tu me rejetais autant. J'ai cru que ce n'était que passager. Alors, je me suis isolée. J'ai vraiment cherché des réponses et je me suis quelque part renfermée sur nous deux. Je ne voyais que toi. Je ne voulais que toi. Et même mes amis ne me comprenaient plus. Tu étais devenu mon monde. Tu étais devenu quelque part mon sauveur, ma sauveuse. Tu sais, le prince charmant ou la femme idéale dont on rêve. Mais c'était un leurre. Ce que j'ai cru voir en toi n'existait pas. En fait, je me suis sacrifiée. Je me suis sacrifiée pour faire vivre encore cette illusion. Je suis devenue complètement dépendante de toi. Et je ne voulais qu'une chose, t'avoir à mes côtés. Tu étais devenu mon souffle, mon oxygène, ma boussole. Tu étais devenu tout pour moi. Et tu m'as fait tomber très bas. J'en ai passé des nuits sans sommeil. J'en ai passé des nuits à te chercher, à me demander ce que tu faisais, avec qui tu étais, si tu pensais à moi. Et j'ai même ressenti une connexion très particulière. Parfois, j'avais l'impression que tu étais là, que tu me touchais, que tu me parlais. J'ai cru devenir fou. J'ai cru devenir folle. Et puis tu revenais. Alors, tout s'apaisait. Et je rêvais. Je rêvais à un nouveau départ. Je rêvais à des lendemains plus heureux. Je rêvais à un avenir. Et à peine rêvé, à peine repris. Et tu repartais. Tu repartais avec tous mes rêves. Tu es reparti avec mon cœur. Et puis, j'ai commencé à grandir. J'ai commencé à un peu plus réfléchir, analyser les choses. Je suis devenue plus lucide, peut-être un peu plus pragmatique aussi. J'ai ouvert les yeux. J'ai ouvert les yeux en me disant que la magie que j'accordais à notre relation, il n'y a que moi qui la voyais. Que ça n'avait rien de magique, ou en tout cas, pas autant que je l'aurais souhaité et pas assez pour en être comblée. J'ai réalisé que chaque fois que tu t'approchais de moi, tu me prenais beaucoup plus que ce que tu ne donnais. J'ai réalisé que tu étais quelqu'un de plutôt égocentrique, quelqu'un qui faisait quelque part semblant de me donner de l'importance. Et j'ai surtout réalisé que après ça, tu repartais. Je pense et je crois de tout mon cœur, de toute mon âme,
que notre relation était guidée. J'ai cru à un moment que Dieu nous protégerait, qu'il nous permettrait d'être réunis. J'ai même prié en ce sens. Maintenant, je pense que Dieu nous a réunis, mais que tu nous sépares. Je pense que l'amour n'était pas suffisant entre nous parce que nous n'avons peut-être pas la même conception du mot amour et que grâce à toi, aujourd'hui, j'ai compris qu'amour n'équivalait pas souffrance, qu'amour n'était pas synonyme de solitude, mais que l'amour, en tout cas celui que j'espère que je souhaite et que j'espère que Dieu me donnera, pour moi l'amour c'est pouvoir compter l'un sur l'autre. Pour moi l'amour c'est être avec quelqu'un qui, lorsqu'on lui dit reste, tout simplement reste auprès de nous. J'y crois très fort. Je sais que cette personne arrivera dans ma vie au moment où le timing divin sera parfait et que je n'aurai pas à lui expliquer les choses, je n'aurai pas à me battre pour ça. Je sais que pour lui ou pour elle, je serai le roi de cœur ou la reine de cœur que tu as été pour moi. Voilà, écoutez, j'espère que cette canalisation aura pu vous apporter. Je vous embrasse très très fort et puis je vous dis à demain pour un nouveau tirage. Bisous à tous.